Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Sniper Lesung Pipi. Hari ini saya mau berburu spotnya di persawahan, guys. Ini baru musim tanam, tapi sebelah sana ada yang agak tinggi. Nanti kita cari di tempat yang padinya agak tinggi, guys. Oke, yuk kita ikuti terus keseruannya. Oke, guys, spot sangat potensial. Ini banget burungnya tuh. Oke, guys, sekian dulu perburuan hari ini. Poin alhamdulillah lumayan. Nanti kita masak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Sniper Lesung Pipi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.